Ngoxedza notion ya u dzharaṱela ni a ḓivha uri tshithu ha vhuya wa dzharaṱeliwa u nga vhona mafensa vho kruger na mini u dzula mini zwi songo tshoṱa zwa ya gai vhathuni ndi zoo hafhaḽa fhethu hu dzula dangerous species. Masadzi a Nzhelele a vula heḽi a goti ḽine ḽo ṅwaliwa u pfi mini pool, one a to ri push, ḽine ḽa ri pool vuliwa nga force. Afho ḽi vula dia nga indlovu ya ngena, so that's why tshi tea u dzharaṱeliwa, hu dzula dangerous species. Nzhelele a si shango. Mupfeledzi khoyo kuri vhudza. U ḓo fhedzisa. Ha no, hezwi ndi khou zwi amba uri zwo no vha Experience. common knowledge. Experience. Muṅwe na muṅwe wa zwi ḓivha. Au, ni cheke, ah, ni cheke madzita a Nzhelele, ni cheke uri a dzhona vha sala Nzhelele na. Hai. Ni mbudzi. Nṋe ndi tsheke nṋe na avho vho gidimela u male ne vho nonga vhaṅwe vha Venḓa vha. Ni tsheke uri a tshi bva Nzhelele o mala Nzhelele na. Ni vhone uri ah.